gefunden, ich weiß noch. Du hast einen grossen Wunsch gehabt, ich geb dir die Zauberrose gern. Sie kann dir den Wunsch grad erfüllen. Das ist doch verflixt. Ich habe schon so viele Wünsche erfüllt. Doch wer erfüllt einer guten Fee einen Wunsch?